Pararirarirara. Pogoda taka pod psem, pada, zimno. Trzeba się jakoś suplementować. 3,5 miesiąca pigwa. Pół na pół szpyroń z gorzołą. Na posmaczenie z 50V będzie. Oby nam się. Słodziuśka, pigwiana. Moc jest z nami. Wobec tej paskudnej aury kontynuujemy te kulinarne przeboje. Tą pyszną zupkę już znacie. Buldak Spicy razy 2. Jedna z najostrzejszych, jakie są na rynku. Jedyna, znaczy zupka to jest makaron. Jedyny ostrzejszy od niej jest ten razy 3, którego już stestowałem. Podlinkuję wam, gdzieś tutaj będzie odnośnik do tego filmu. Ogólnie tak, te zupki dla takiego szarego śmiertelnika, użytkownika wifonów, kuksu i tak dalej są bardzo ostre. Dla kogoś, kto jest bardzo czuły na ostre i na przykład pudliczki, pikantny ketchup dla niego jest ostry, to jest w zasadzie niejadalne. Dla mnie razy 3 było za ostre. To jest niestety dobre w smaku, ale już trochę za mocne jak dla mnie. Na YouTubie macie setki filmów na ten temat, że ludzie to jedzą i o Jezu, fu, ależ to ostre, ale pali mnie, nie, ja tego nie wytrzymam, zerwie mi pysk. Ale mało kto próbuje zrobić z tym coś ciekawego. A ja dzisiaj postaram się tego oto piekielnego buldaka przekształcić w pikantne, ale trochę mniej, być może, dobre, pełnowymiarowe danie. Mariaż kuchni koreańsko-śląskiej. To znaczy z kuchni śląskiej jest to, że jesteśmy na Śląsku, u mnie w kuchni. Słuchajcie, potrzebny mi będzie buldak, papryka, śmietanka 18, mały cycuszek skóry, jajuszko, czosnek, sznytloch, u was znany jako szczypior, z cebulką, dymką. To jest danie robione bardzo w ciemno. Wydaje mi się, że może wyjść spoko, ale nie jestem w tym momencie zainspirowany żadnym przepisem, żadnym filmikiem, ani żadną sugestią. To wszystko jest moja wyobraźnia. No i cyk. Słuchajcie, tego nie marynuję, nie maceruję w żadnej papryce, bla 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 i tak dalej, bo uwierzcie mi, to zapewni nam moc smaku. Także kurczak ma być taki, taki. Papryka, papryki, papryka, papryka, papryka. Paprykę kroję tak jak mam ochotę. Biorę sobie z tego dwie takie malutkie. To nie wyrzucać, to się przyda. Cybulki. Mam takiego kasteta, niby do czosnku. Można by tym komuś równie dobrze wdupić, nie? To ja chyba wolę normalną preskę, albo ja to źle robię. Dobra, resztę sobie posiekam drobno. Jajuszko robię sobie na twardo, ale nie na takie całkiem twardo. Takie, no jakby się udało, to żeby było takie stężałe, to żółtko, ale jednak takie, tak jak to ma być. Rozumiesz to? Dobra, ostra jazda na 3 palniki. Jajuszko się robi, odpalamy patelnię. Trochę oleju. Kurczaken. Tylko trochę pieprzu. I soli. I będzie. Przesmażymy go fajnie. Wrzucam paprykę. A cebulę i czosnek na końcu, żeby one się tak no lekko, wiecie, złonaczyły. O pieronie, kaś ty pitła papryka te. Tu już sobie stawiam. O! Ała! Cebula z czosnkiem. Jak to wonio. Aby żyć konio. Dobra, te jajuszko już też jest git. Tu woda już nam zawrała. Wrzucamy makaron buldaka. Do wrzącej wody
Na 5 minut. Dobra, wracamy z tym tu. Aby uniknąć poparzenia... Kurde, po raz drugi. Zrobimy tak. Kapka wody z tego makaronu. O, już mi go nawet trochę spadło. To dobrze. Resztę przecedzam. Wrzucamy go. Siup. Teraz to piekło. Wyciskamy to pieroństwo. Już po kolorze widać, o co tu chodzi. 2 łychy śmietanki. Mieszamy, mieszamy. Sypiemy te ich buldaczane sezamy. Będzie. Wyłączam jajuszko. Ciekawe, czy fajnie zlezie. No, całkiem spoko. No a jak one wygląda w środku? O! Fajne! Bierzemy się tego sznittlocha trochę. Trochę? Sznittlocha. Nie czuja, kej rymuja. No, powiem wam, wygląda zachęcająco. Nakładamy sobie. Dobra, ale tu trzeba trochę, kurde, tego kurczaka i wszystkiego, a nie takie jajuszko. Jakoś tak hop-siup. Sznittloch, czyli że szczypior. Według mnie całkiem fajnie, całkiem prestiżowo. Obejrzymy. No, ostre jest dalej. Śmietana trochę złagodziła, ale jest naprawdę smaczne. To nie ino chamsko się zrobić ten i ale mnie grzeje. Trzeba trochę inwencji włożyć. Się postarać odrobinę. Także widzicie, jakbyście mieli takiego buldaka, polecam sobie coś z nim poeksperymentować. Nie tylko ugotować, zalać sosem i się pocić. Można z tego zrobić fajne danie. Także dziękuję wam za uwagę. Zostawcie jakąś ocenę. Jak macie jakieś propozycje kulinarne albo ogólnie, piszcie. Albo w ogóle piszcie cokolwiek. Co tam u was? Na razie, cześć.